Illoqqortoormiuni Paamiuni Tasiilamilu najuukkami ataatsimiititaliamut qinersisoqarmat Tasiilami qinerneqarnerpaaq 17-iinnarnik ukioqarpoq. Sassarput lokalrådimut inuussutissaat pisaralerniassammata inuusuttoqaliminni asuli oqaasissanik uninngalinneq. Inuugujoq ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli sammisaqaqqaarallassaagut. Illoqqortoormiuni angut 27-nik ukiulik toqungasoq tallimanngormat nassaarineqarpoq. Illoqqortoormiuni politiit tallimanngormat unnukkut nalunaaqutaq 10-inngulersoq kalerrinneqarput. Misissuinerugallartullu takutippaa savimmik kapineqarluni toqutaasimasoq. Angut 27-nik ukiulik angummi illuani savimmik kapineqarsimavoq. Angullu sanilerisaminut ikiortissarsiorsimalluni. Tassanilu politiit kalerrinneqarput. Politiillu apuummata angut toqoreersimavoq. Toqusumut ataataasoq 54-inik ukiulik toqutsisimasutut pasineqarluni tigumigallarneqarpoq. Unnerluutigineqartussanngorlunilu. Toqusunik misissuisartoq nakorsaq suliamut atatillugu Danmarkimiit tikisinneqassaaq. Nuummi Tasiilamilu pinerluttulerinermik misissuisartut misissuinermut aamma peqataassallutik. Suliarlu suli misissuiffigineqarpoq. Altså, den formodede gerningsmand er blevet fremstillet for kredsretten, og han er i den Pinerluuteqarsimasutut pasisaq eqqartuussivimmut sassartinneqareerpoq, toqutsisimasutullu unnerluutigineqarluni. Pinngitsuuneqarporli pisumullu eqqaamasaqannginnerarluni. Suliaq politiinit misissorneqarpoq, tamannalu annertuvoq misissugassarpassuaqarlunilu paasiniaasoqassammat. Aamma toqutaasup timaa misissorneqaqqaassaaq, taamaammat suliassaq annertoorujussuuvoq. Inatsisit suleriatsillu sukaterneqassapput. Nalunaarusiaq kikkut tamarmik tusaalerunagaat, tassa kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap Deloittemut suliaritissimasaa naalakkersuisuusimasut nunatta karsianut akiitsortarsimaneranut tunngasoq naammassiartuaarpoq. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaq Naalakkersuisuniit akissutisimalerpoq. Sukateriinissarlu allaqqunneqarsinnaanngilaq. Papilissat ukua qaammatit marluk matuma siorna qinersinermut aamma peqqutaaqataasut suli pititsipput. Kukkunersiuinermummi ataatsimiititaliaq Naalakkersuisuniit nalunaarusiaq naalakkersuisuusimasut nunatta karsianut akiitsoqartarsimanerat pillugu ullut qulit matuma siorna akissutissisimavoq. Itisunerusumik massakkut eqqartorsinnaanngilakka, ataatsimiititaliami aamma suli eqqartortussaallugillu piareersaratsigit. Taamaattorli ataatsimik isumaqatigiissuteqarsimapput. Nunatta karsiata namminermut tunngasunut atatillugu aningaasanik atorniartarfittut atorneqannginnissaa qulakkeerneqassaaq. Tassa inatsisitigut aammalu suleriaasini allaqqasut allaqqareerput aamma ersarinnerusumik immaqa allaqqanissaa tassani qanoq. Pisussanngussaaq. Pisussanngortussaassaaq. Aammali naalakkersuisunngortut eqqaamasassaqarput. Makku kukkussutigineqarsimasut aamma inuup nammineq akisussaaffigisarmagit, akisussaassusilimmik ingerlatsineq atugaanerulertussaassaaq. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap Naalakkersuisuniit akissummik pitinnani nalunaarusiaq saqqummiunniarsimanngikkaluarpaa. Taamaattoq juullip ukiutoqqallu akornanni saqqummiunniarlugu aalajangerput. Ataatsimiititaliarli isummernerminik tamakkiisumik suli avammut nalunaaruteqarnianngilaq. Soormita? Uagut ataatsimiititaliami eqqartuussisuunnginnatta. Uagut nalunaajaasuuinnarpugut inuiaqatigiinnut taavalu Inatsisartunut Naalakkersuisunullu. Taanna Inatsisartuni aamma aalajangiunneqarumaarpoq ataatsimoorussamik qanoq allannguisoqassanersoq. Uagut ataatsimiititaliaminngaanniit aalajangiisussaanngilagut kisitta. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen pikani qullerpaamik allaffeqartoq akissutaanut atatillugu Qanoruumiit ullumi oqaaseqartinniaraluarparput, allattaatali oqaatigaa ataatsimeeqattaarami piffissaqanngitsoq. Ataatsimiititalialli akissut kiisami tigoreerlugu avammut nalunaaruteqarnissaminik suli ulluliisinnaanngilaq. Ajoraluartumik oqaatigisinnaanngilara ullulerlugu. Massakkut ulapputtunik aamma ulikkaarami kisianni suliaq ingerlavoq ulluni qaninnerni neriuppunga piareerneqassasoq saqqummiunneqarnissaminut. Unalu nalunaarusiaq 35-nik qupperneqartoq pillugu qinikkat kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaagunik naalakkersuisuugunilluunniit akissutaat suli utaqqiinnartariaqarparput. Kalaallit Nunaanni nioqqutissat akiisa qaffasinnerat Danmarkimi nioqqutissat akiinut sanilliullugit agguaqatigiissillugu 2,4 procentimik akisunnerusut Danmarks Statistikkimit Kalaallit Nunaannilu Naatsorsueqqissaartarfimmit saqqummersinneqarput. Imaanngilarli nioqqutissat allallu akii Kalaallit Nunaanni tamatigut akisunerusartut. Saqqummersitami takuneqarsinnaavoq ineqarneq, imeq innaallagissimullu akit 15,9 procentimik kiisalu ilinniartitaaneq 59,9 procentinik Kalaallit Nunaanni akikinnerusut. Attaveqaqatigiinnermulli akit 80,7 procentinik kiisalu imigassat aalakoornartullit tupallu 68,4 procentinik akisunnerusut saqqummersitami takuneqarsinnaapput. Tasiilap eqqaani nunap ullaap tungaani sajuppoq. Richterip nunap sajunneranut uuttuutaa malillugu 3,8-tut sakkortussutilimmik nunap ullaaq nalunaaqutaq 7.51 arfineq-pingasunut tanneq qulinngoriitsiartoq sajuppoq. Tamannalu annertungaatsiartoq GEUS-imi nunap sajuttarneranik ilisimatooq Trine Dahl Jensen oqarpoq. Nunap sajuffia Tasiilap kujataata kangiani kilometerinik 25-nik ungasissutilimmiippoq. Nunap sajuttoq sumiiffinni arlalinni GEUS-ip nakkutigisaani takuneqarsinnaasimavoq. Qulequtarisatsinnullu saassaagut. Tasiilami Paamiuni Illoqqortoormiunilu innuttaasut najukkani ataatsimiititaliaanut qinerseqqammerput. Qinigaasullu ilagaat Tasiilamiit 17-inik ukiulik Pia Krø Christensen aamma Paamiut sinnerlugit qinigaasoq 73-inik ukiulik Frederik Petersen. Illoqarfimminilu pitsanngorsaaffiginiarneqarsinnaasut sulissutigerusuppaat. Takorlooruminartorujussuusoq lokaludvalg pilersereerussigit. Illoqqortoormiuni innuttaasut sisamanngormat qinersipput. Tamannali pitinnagu Paamiuni Tasiilamilu najukkani ataatsimiititalianut marlunngormat qinersipput. Illoqarfinni tamani immikkut tallimat qinigaapput. Taakkulu ilagaat 17-inik ukiulik Pia Krø Christensen. Uangaanna isumakka alerusunngilakka. Taakkua tallimat qinigaaqatikka isumaat tusaarusuttugut suleqaliigimaarpakka. Tasiilami piareersarfimmi atuartup inuusuttut sullikkusuppai. Sassarpunga lokalrådimut inuusuttut saaffigisaqalerniassammata inuusuttoqaliminni asuli oqaasissani uninngaluunnermagi. Qinigaasuni utoqqaanersaq tassaavoq 73-inik ukiulik Frederik Petersen. Taassuma Paamiuni innuttaasut sinnerlugit qinigaavoq. Sulissutigerusuppakka illoqarfitsinni maani ajornartorsiutitut soorunami isigisakka. Najukkami ataatsimiititaliaq sumiiffinni najugaqartut peqatigiiffiit kommunimilu politikkikkut suliaqartut oqartussaasullu akornanni suleqatigiinnermut nukittorsaataassaaq. Kiisalu sumiiffinni inuiaqatigiit timitaliisarnikkut kulturikkut oqartussaaqataanermillu periarfissaasa naleqartitaasalu ineriartortinneqarnissaat ataavartinneqarnissaallu periarfississavaat. Paamiunilu ilaatigut kalaaliminerniarfiup nutarterneqarnissaa sulissutigineqarusuppoq. Iserlugu naleqqukkunnaavinnikuuvoq pissataat immaqa taarsertariaqalerlutik. Taava pingaarnerutillugu silataa aasami pujoralattartorujussuuvoq anerlersallugulu akineqarsinnaallutik pujoralaq sumut ingerlasoq. Taassuma asfalternissaa pingaartippara sulissutigerussullugu. Najukkani ataatsimiititaliani ilaasortat sulinerminnik aallartitsinnginneranni inatsit naapertorlugu kommunalbestyrelsimit akuerineqaqqaassapput, tamannalu aqagu marlunngornermi pissasoq pilersaarutaavoq. Ivertinneqariarunillu Tasiilami suut sulissutigissanerlugit Pia Kry Christensenip nalunngereerpaa. Pilersortarpilaarnissaq peqquliittugut, tamaava Tasiilamut koncertikkiartoqarnerpoq aamma festivalertoqarnerpoq, inuusuttut amerlaakaajuunnik pilersornermi soquliilaqartinnik pilersorpissaqanngitsoq, suisarpissaqanngitsoq, taava taanna ankaamik sulissulaarusuppunga. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup. Najukkani ataatsimiititaliani ilaasortanngortut kommunalbestyrelsimit qanoq tusaaniarneqartigissappat? Periarfissat arlaqarput, siullermik oqaatigissavara toqqaannartumik ataatsimiititanut, kommunalbestyrelsip ataatsimiititaanut ataavartunut oqaluuserisassanngortitsisinnaapput. Taamaalillutik isumaqarpunga sunniuteqaqataasinnaanissaq pitsaasumik aqqutissiuunneqartoq. Taanna sunniuteqaqataasinnaanissaq. Aap. Qanoq, tassami oqarputit, siunnersuuteqarsinnaasut. Aap. Ataatsimiinnernini peqataasinnaassappat? Aalajangeeqataasinnaassappat? Aalajangeeqataasinnaanngillat, kisianni tunngavilersorluakkanik oqaluuserisassanngortitsisinnaapput. Taamaalilluta uagut kommunalbestyrelsimi ilaasortaasugut ikiussavaatigut sapinngisamik pitsaanerpaamik tunngavissaqarlutalu aalajangiisinnaanngussagatta suli pitsaanerusumik, ilaasa kommunerput isorartoqigami sumiiffinni ataasiakkaani susoqarpiarnersoq ilaatigut arajutsisoortaratigu. Aamma taassuma saniatigut aningaasaliissutinik aalajangersimasunik taakkununnga illuartitsinikuuvugut, taamaalillutik illoqarfimmi assigiinngitsutigut pikialaartitsinissamut suliniuteqarnissamut aamma aningaasaliissutip taakkua aquttussaassavaat. Taamaalilluni isumaqarpunga illoqarfinni taakkunani inuunerup suli nuannernerulersinnissaanut taakkua peqataakutsuussapput. Illoqortoormiuni ilaatigut kissaatigaat timersortarfiliornissaq, Paamiuni ilaatigut kissaatigineqarpoq kalaaliminerniarfiup nutarterneqarnissaa. Ila aningaasarpassuit tassani pineqassapput, qanoq kissaatigineqartut kommunalbestyrelsip nammineerluni suliarisinnaannginnamikkit? Tassa kommunerujussuarput isorartoorujussuuvoq, aamma kommunerujussuanngornitsinni malugaarput oqartussaaqataaneq qanoq sanngiilliallasimatigisoq illoqarfitsinni. Taannalu illuatungilerniarlugu najukkami oqartussaaqataanerup nukittorsarnissaa ilungersuussimavarput aallullugulu massakkut piviusunngoraluttuarnerani nuannaartorujussuuvunga uanga. Tassa qinigaasut aqagu kommunalbestyrelsiminngaanniit akuerineqassapput. Taava qaqugu sulinerat aallartissava? Tassa ileqqoreqqussat akuerigarput tunngavigalugu akuersinitsinninngaanniit sapaatip akunneri pingasut qaangiutinnginnerani inissititerlutik ataatsimiissapput. Taamaalillutik kattornannguaq sulillutik aallartissapput. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanarlu. Grækerit tuusintillit Athenimi ippassaq unnukkut katersuupput Naalakkersuisunut qinersinermi partiip saamerliusup Syrizap siulittaasuatalu Alexis Tsiprasip ajugaanera persuarsiutigalugu. Alexis Tsipras sapaammi qinersinermi 36 procentinik qinerneqarluni ajugaarujussuarpoq. EU-millu isorinnilluni nutaamik isumaqatigiissusiornikkut nunap aningaasaqarniarnerata isasooqqajaasup aaqqinneqarsinnaanera aamma qineqqusaarutigaa. Qinigaarujussuareerluni Syrizap siulittaasua Alexis Tsipras premierministerinngortussanngorpoq. Taassumami De Uafhængige Grækere talerperliusut akunneq ataasiunngitsorluunniit ataatsimeeqatigereerlugit isumaqatigiissuteqarfigai Inatsisartunit 300-usunit 162-iullutik suleqatigiissuteqassallutik. Η Ελλάδα γυρίζει σελίδα. Η Ελλάδα αφήνει πίσω της τη λιτότητα της καταστροφής. Αφήνει πίσω της τον φόβο και τον αυταρχισμό. Αφήνει πίσω της μια πενταετία ταπείνωσης και οδύνης. Grækenland nutaamik aallartissaaq sipaarniarnerujussuaq qimanneqassaaq, ersiorneq kisermaassilluni naalakkersuineq ukiunilu tallimani pisut annernartut kanngunartullu qimanneqassapput. Alexis Tsipras tapersersortiminut tuusintilikkaanut ippassaq sapaammi unnukkut oqarpoq. EU-kommissioni Grækenlandimi qinersinerup kingorna naalakkersuisunngortussat, tassa EU-mut isorinnittut Syriza saamerliusut aamma talerpilliit De Uafhængige Grækere suleqatigissallugit piareersimavoq. The Commission fully respects the sovereign and democratic choice of the Greek people. We are ready to engage with the new government once it is formed. Grækerit qinersinerit ataqqivarput, naalakkersuisunngortussallu ivertinneqareerpata suleqatiginissaannut piareersimavugut, EU-kommissionip oqaaseqartartua Margaritis Schinas oqarpoq. EU-p siuttuisa arlaleriarlutik oqaatigisareerpaat grækerit aningaasaqarnerup isasuunnginnissaa anguniarlugu EU-mit atukkatik 1800 milliard koruunit isumaqatigiissutit malillugit taarsersussagaat. Maannalu Grækenland taarsersuinissamut piumasaqarnermut tyskit siuttuuffigisaannut akerliusumik siuttoqalerpoq. Nunatsinnut uteqqilluta. Kuannersuarni uranitalimmik aatsitassarsiortoqalersinnaaneranut savaatillit ernumapput. Uatsinnut sunniutaasinnaasut pillugit tikilluta paasititsiniaavigineqartariaqarpugut, savaatillit Naalakkersuisunut piumasaqaateqarput. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat sunniutaasinnaasunik savaatillit paasisaqarluarusupput. Savaatillit paaserusuppaat erseqqissumik uumasuuteqarnermik qanoq sunniuteqassanersoq aatsitassarsiortoqassappat. Taamaattumik taakku tunngavigalugit savaatillit erseqqinnerusumik paasisaqarusupput, qanoq sunniuteqarnissaanik uumasuuteqarneq eqqarsaatigalugu. Qaammat ataaseq sinnilaarlugu matuma siorna naalakkersuisunngortut anguniagassaminnik isumaqatigiissutaanni ilaatigut ima allaqqasoqarpoq. Nunatsinni aatsitassat soqutiginartut isumannaatsutillu atorluarneqarsinnaasut uranimik akoqarpata akoqanngippataluunniit tamarmik atorluarneqassapput. Ulorianartoqannginnersorli savaatillit qulakkeerusuppaat. Aatsitassarsiortoqassappat soorunami nalunngilarpugut. Oqaatigineqareersoq, aatsaat inunnut uumasunullu akornataasanngippat ingerlanneqarumaartoq. Aamma taakku uatungitsinninngaanniit qulakkeerusupparput. Savaatillit orninneqarlutik paasititsiniaavigineqarusupput. Avannaaniinnikuusimasut taakku Kujataani ingerlasimanngitsut uggorivarput. Kisianni savaateqarfiit eqqarsaatigalugit, immaqa sukumiinerusumik tikinneqarluta oqaloqatigineqarnissarput aamma paaserusutatsinnut paasisaqarnissarput taanna kissaatigisimavarput. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut uterfigeqqikkutsigu ilaatigut aamma ima allaqqasoqarpoq. Naalakkersuisooqatigiilersut erseqqissaatigissavaat Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik piiaasoqalersinnaanera aatsaat akuersissutigineqarsinnaasoq aatsitassarsiornermut inatsimmi piumasaqaatit tamakkiisut naammassineqarsimappata. Paasissutissallu sukumiisut qinnuteqarsinnaanermullu tamakkiisutut isigineqarsinnaasut pigineqalerpata. Kuannersuarnili aatsitassarsiornerup pinngortitamut uumasunullu mingutsitsisinnaanera suli ernumassutigineqarpoq. Ajoqutaasavoq immaqaluunniit akornataasanngilaq. Ilaasortat naapisimaarnerisugut aperisinnaallutillu nassuiaanneqarsinnaanera taanna uatungitsinninngaanniit kissaatigaarput. Savaatillit orninneqarlutik paasititsiniaavigineqassanersut pillugit aatsitassaqarnermut naalakkersuisoqarfimmiit ullumi oqaaseqartitsisinnaasimanngilavut. Tassalu ullumikkut takutissinnaasugut taakkuupput, tassuugu silamut ilimasaarut Minik Jeremiassenimit saqqummiunneqassaaq. Naggasiutigalugu takutissavagut arfininngormat unnuk kulturisiortitsinermi Qanoruumi pulaartigisimasatta ilaat aallakaatitsivitsinni misileraasut. Unnuk taanna inuit 650 missaanni pulaartigisimavagut, pulaartigisimasagullu tamaasa qutsavigaagut. Unnussiorluarisi. Nå, aquttarpara maanngaanniit. Ja. Tooriissagit. Ammorsissaaq. Elisa Kangerlua pillugu ilissima. Qaqugu Qanoruunaassi. Okay, paarpanissaa unnukkut saariartorma. Taava isigisarpaa uunga. Aqagu tungaanoorpa? Ukua. Skærmiussuupput ataaniittut. Tarrarsuutaavoq una klassi. Taamaattumik ersinnaajua. Hallo. Sumut isiginersoq. Hallo. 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 U15-issaat unnuk kulturisoortoqarmat illoqarfinnittut inni. Sila.